Ki kulpa ami tin? Ami ta un simpel víktima di un aksidente. Wèl, asina e parlamentario Guilfred Besaril a bisa awe durante un konferensia di prensa. E ta referí na e aksidente ku el a haña su mes aden djasabra mardugá ora el a tra dal tras di un otro outo. El a bisa ku outo sali direpente su dilanti i e no por a evitá e aksidente. Chauffeur di e auto a resulta herida. E parlamentario ta lamenta cu a purba duna e accidente un tinte politico, locual a hala atencion tabata cu e parlamentario, despues di a dal den otro auto, a opta pa bandona e sitio y laga su pareha atras den e auto pa e atende cu polis. Esey ta lanta e sospecho cu kisas e tabata bao influencia di alcohol, specialmente despues di a sali di un club nocturno. El a sigurá awe ku esei no tabata e kaso i ku el a move di nan pa evitá ku Mirones lo haña konfrontashon ku prensa. Na esnan ku a spekulá, pa esnan ku a hink'é por ta asta den un konteksto polítiko, mi ta bisa boso kiko, better luck next time. Den e kaso aki mi ta víktima, den e kaso aki mi ta deseá e partido kontrario todo lo mehor, paso e ta keda un insidente, un aksident. P'esei e ta yama un aksident. Pa loke ta e number di auto, cual tambe ta algo cu ta duel mi, mi ta awe mainta pone señor Juan David Eroskin politicamente responsabel pa e criticanan cu ami a ricibi. Paso muy probablemente pueblo di Aruba tin hopi ta sufri di un memoria cortico of ta lubida lihe. Pero no ban lubida e simannan cu diferente hende a para un, dos of mas ora den higra di solo pa nan por a haya nan plachi number. No ban lubida cu mi a haya mi cu un biahe di trabou y cu mi no a haya e oportunidad pa motibo di e rijnan largo cu ta tin pafó enana, pa motibo di un minister cu no a tuma su responsabilidad politico pa resolve e problema y duna pueblo servicio, m'a haya mi cu criticanan infunda. E no obstante ku e eks polis ta sigurá ku e no hasi nada for di normal i ku el a warda 45 minuut riba polis i dor di ku nan a tarda el a disidí di bandoná e sitio, tòg testigunan riba Facebook ta para riba ku e tabata koriendo duru i pasando outo riba kaminda. E parlamentario awe a gradisí Dios ku e ta bon di salud i a pidi pronto rekuperashon pa e víktima den e otro outo.